Jadi baik kasih piring ke ruang. Oh, dia greber lah. So. Sampe on na rugi, butuh. Nangkok tu ginjang, na tonggo garang. Warna, warna nangkok. Asa berarti, Bang? Asa, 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 asa. Kamu mau?